Master Touhid, tañí añárar mojlisor maze kessú hotá rakíbo. Tuáñra mazé onora bekkúne lekí aró rakí faribá, incállah, mui yó lekí raikkóm. 28 tarík fúrai giyé, hás gorí kiyólla 12 bazi giyé, noóile 29 tarík goillé. Incállah, ze añárar báiyain zendilla strong óiye, zendilla gorí self defense gorér, muúmikká zaiyóre onora tuáñra mazé incállah lof faiba. E Mog baginóttun Mongdu, Busidong, Rasidong tinnán cóoróre eri diyaré zoó foribó incállah. နံပါတ် 2 အရပ်သားပြည်သူအား ယခင်ကလည်း မည်သည့်အခါမှ 2 lombor point ot hoódde ki, tuáñra zedún pablik ókkol asó, zibá Arakan Rohingya Salvation Army asé, ARSA asé, ibár muúntu tuáñra azadir sáte aza gorí faribá. Ibár muúntu tuáñra azadir sáte ibár fúañti táki faribá. Ibá tuáñrar Arakan Rohingya Salvation Army. Ibá tuáñrar ARSA. Toh ziín Mog bagir zaga ókkol asé, Mog bagi asé dé zaga ókkol asé, tuáñra Mog bagi asé dé zaga hínottún aza goitté tuáñrattú húciyaror sáte aza gorá foribó. Kiyólla tuáñrar guarantee nái, tuáñra hítarare, hítara tuáñrare óito fare maribó, dóribó. Te tuáñrare yián añára nosiyot gorídde. နံပါတ် 3 ရိုဟင်ဂျာကယ်ဆယ်ရေးတပ်မတော်၏ အမည်ပျက်စေရေး Yián te tinnán point or uore hotá hoiyé dé, leda e bade hoiyaré izzot kodoror sáte hoiyé fore. Arkanore alok goríbar niyote, síra goríbar niyote no. Zaga iín mazé táke dé añctho uwá zat asé. Iín bekkún fúañti izzot kodoror sáte tái fare fán. Nizor gór bari ziín asé, iínore sóñlibolla buli e Arakan Rohingya Salvation Army ibáye átiyar dekí dé. Toh Mog bagi terrorist iíne de asé fight óde héçe Mog bagi ókkol morile ítara statement niyalaiyaré hoóde ki civilian etozon mari félaiye. Statement ókkol ziín Mog bagi niyalar, iín hoóde bekkún añára dekír, añára fúnir. Toh yián de 3 nombor point ot báiyain de añárar báiye aró beci cúndor gorí buzái diyé. Toh ziín hoóde tuáñra Bangladecóttun, Indiattún sur gorí goliyaré, Mog bagir hamor mazé goliyaré, Mog bagir loi miliyaré, añárar decóttu ókkolore tuáñra zulum goror, mari felor, haçi felor, zogorai dor. Naingan Taggare buzái dor de ki, tuáñra nize baze gorí baade, iín hoóde ARSA ye maijjé dé, ARSA re de asé tuáñra elzam lagor, iín honó halotor mazé kobul gorá no zaibo. Cúndor gorí dóri diyaré hoiyé. Macállah, yiáno beci bála best point. Beci cúkuriya, añára báiyaindilla dua goríyum. Muúmikká de asé aró báiyainde hamore de asé strongly gorí zaibo buli añára acá gorír. Te dua yó goríyum, incállah. Assalamu alaikum warahmatullah.